Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 11 tarík Septembor 2025, bicíbbar. Duniya bórot asé dé tamám nosóli asóli Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán beci Ruáingga koumi zoruri hóbor, dec duniyait solédde ar Arkanot solédde hálotor uore. Aijjar foóila hóbor eéde, inkilab hoóde yián koume ané dé, lidare siríf rasta dahá dé. Zendilla Ruáingga koumor bútore janab Abu Ammar Jununiye 2016 mazé dahái diyé, hé mutabek zodi Ruáingga koume yó saádde óile zorur inkilab ar azadi aní faribóu. Matlab, ehón Ruáingga koum zon zon fottí zonor zimmadari. Duniyar mazé duwá dudhilla góñçi asé, uggúa góñçiye woktóre thaimoré dahá, ar uggúa góñçiye nizor aukatoré, nizor hásiyotoré dahá. Matlab, yíano thaimor uore. Duniyar mazé ekkán mochúr hotá asé dé, Amerika dec yíanor manúic diyán hásiyotor uore bicí kabel. Foóila ek lombor óiye dé, Amerikar hókumote Amerikar mazé honó gobdar táito nodé, Amerikiyan ókkol hítararé tuwai tuwaiyaré fúrai féle, hótom gorí féle. Dui lomborot óiye dé, Amerikaye oinno oinno decór mazé zeduggún gobdar ókkol asé, híinoré tuwai tuwaiyaré estemal goré, matlab gulam banai fuicá diyaré gobdar ókkoloré estemal gorí dec híinoré hóraf goré. Yíanottú tuñí aññí ki sobok loi faijjí, ki buzí faijjí, nizor decór mazé gobdar ókkol fúrai féle, hótom gorí féle, ar gobdar oinno decót tuwai tuwaiyaré estemal goré. Yá yó Ruáingga koumor samajor mazé hók adde hákikotoré talac gorá foré, talac gorí baade yó tuwaití faití bicí muckil. Mogor ziyán bekar hotá, noiya hóbor, iín ze ziyót asé híanor mazé bola zuri zobordosti zai zaiyaré fúnai dé, zai zaiyaré foóñsai dé. Honó zorurot no dekí híanor uore mehénnot gorá foré. Gotá háilla Nepalor mazé inkilab ainné. Inkilabor zibá lidar asé, híba óiye dé siríf 20 bosóijja uggúa student youth. Inkilab, azadi ar hókolla bóliyaré umóror zorurot no. 70 bosór laibóu, 60 bosór laibóu, ar tuáñgor maincór ówa foribóu, ar foçáleká bicí kabel ehéteram ówa foribóu, héndilla no. Siríf jazba ar imandari ar kuwot takot aigiyé dé óile, ar niyot sáf óiye dé óile, yárfore imandari yó asé dé óile zorur Allaye kamiyab goré. Hétolla Ruáingga koumor samajor mazé ehón ulama ókkole waz nosiyot goré dé, ziín yaró hotó cót bosór age duniyaittú guzori giyé goi, zeén niki Feraunor kissá, yárfore Yezidor kissá, yárfore Hozorot Umoror, Háled bin Walidor, Tipu Sultanor e kaháni iín ókkol fúna fúnaiyaré Ruáingga ókkoloré buzá, mogor iín bicí deri ói giyé goi, bálai goijjé dé híin ó ar burai goijjé dé iín ó, ziín niki sáhaba keram ókkol, Háled bin Walid, Hozorot Umor, iín bicí bála kaháni ókkol zorur fúnon sa. Yárfore Feraunor, Yezidor kaháni iín ó fúnon sa, duniyar mazé endilla yó óiye héen hoói. Mogor híin beggúlun fúnai baade muda maribár cómot de yiáno fúnon sa, ziyán ehón ehón gotá háilla óiye, aijja yó óiye, aiyédde háilla yó óibou. Yián óiye dé zinda azadi inkilabor kaháni 2016 mazé Arkanor mazé foida óiye, híanoré taza goríyaré fúnon, híanoré buzón, yián zorurot de. Kiyólla yiánor hálot, ehónor soledde hálot eddhílla, ekku fúañti ek sáñte, suké daházar, beggúlunor nozoror uore, beggúlune fúinne, beggúlune deikké, yián buzónot aití siríf 2 minit laibóu dé, ar ziín 200 bosór, 500 bosór, 1400 bosór ói giyé goi, híinor kaháni buzónot aití bicí lamba thaim laibóu. Cóoçor mazé buzónot aití 2016 mazé Abu Ammar Jununiye zinda Feraun dahái diyé, ar zinda Ezid dahái diyé, zinda Háled bin Walid dahái diyé, zinda Tipu Sultan dahái diyé. Hétolla Nepalor youth student ókkolóttu beggúnottú aró taakoti guccá, taakoti gairot aiccé dé, zeéñtte lotiyaré youth student ókkolé azadilla inkilaballa bóliyaré ham cúru goijjé, tehrik cúru goijjé, hétoloti Nepalor hókumote youth student ókkolor uore bicí dhoilla boyanbazi, bicí dhoilla ilzam ókkol lagaiyé, yárfore internet foijjonto bon gorí dibolla endilla elan hókum ókkol diyé. Yián bordac no, foila ek lombor. Dui lomboror mazé ziín ministar ókkolor, ofisar ókkolor fuain asé, yárfore tuañgoror fuain asé, iíne hámica fohór goittó, ar honókkan matamati óile eskul, yunibásiti, kolejor mazé añár baf ministar toré deháiyum, endilla bodola ókkol loibálla bóliyaré dómki ókkol dito, ziíne Nepalor youth nojuwan ókkolóre zinda goijjé. Héndilla hálot Ruáingga koumor somajor mazé gelde 70 bosór lóti ói aiyér, mogor ehsas honikottu noór. Kiyólla duniyar mazé hámica tuñí ziyót táiba, ziyót zaiba, yíanor mazé kucíc goríba de Islam dinor bútore táiba, kiyólla tuáñr añár yián óilde buniyadi hók. Yárbaade dini Islam loi juri asé dé héndilla maincór fúañti táiba, héndilla maincór sáñt loiba, sáñt diba. Yíanor mazé tuáñr fehcán bonibó dé zendilla uggúa manúic bicí kabele kobul, híbaye hókumotor zulum dekíyaré bordac gorí nofaríyaré hókumotot MP bonibólla bóliyaré muúntu aibó dé elekcónot ekkán farar mazé, sitir mazé zaiyaré bút magibólla bóli. Hé faijjaye íbaré bút dedde óile íba palimenot MP bonibó, yárfore awaz tulí faribó. Zeéñtte bút magibólla giyé fara híanot góille, góille mottor rastar mazé dekédde hosra félaibar dhabba zibá asé íba gúñça háli, héçe hosra nái, beggúlun dhabbar bar kule sairé dháhottú hosra ókkol félaiyé. Hétunor mazé híba híanttú wafes zargói. Fúañti accíl dé manúic íne hoódde, kiyólla tuñí ekkán moksód loi fara yíanor mazé aiccó, eddúr aái baade wafes zorgói. Hétunor mazé íbaye juab dedde, ze maincé hosrar fetir mazé hosra nófela, hé maincé búthor fetir mazé keéngorí bút dibó? E manúic iínottú bút magibar honó hásiyot nái, ar e manúic iínor bút loiyaré tuñí kessú goríyo nofaríba. E manúic iínor bútore honó bála bura tomis nái, hók batel sinno nái, ar iíne sóiyi adde golotoríyo buzí nofarér. Hé maincór bút híin loiyaré tuñíyo kessú gorí nofaríba, héen hoi juab diyaré aigiyégói. Motolob, yíaiyó hók adde hákikotoré tuwai tuwai talac goríyaré fúna foré, mogor golot ar afuwa noóiya monzokká hotá iín. Tuñí ziyót asó híyanor mazéyo maincé tuáñre tuwai tuwaiyaré zaiyaré fúnai dibou. Hétolla koumor somajor bútore hodún manúic hámica guccár mazé táke, motolob ze manúic hámica guccát táke, manúic íine hámica ar zonor aiforé tuwa, ar zonor komzuriré tuwa. E manúic íin hámica guccát táke ar perecanor mazé táke. Ehón Ruáingga koumor bútoreyó héndilla kessú hálat somajor bútore soler. Ze maincé Ruáingga koumor uore hókumot goríbolla ar Arkanor azadir girós bonibólla, híssadar bonibólla bóliyaré lakó lakó kucíc ókkol gorér. Mogor hé kucíc híinor fisóttu ekkán boro wojá asé dé. Yar age zeto dhilla inkilab, zeto dhilla organization party ókkol Ruáingga koumor bútottu hótom óigiyegói, iín beggúlun foçaleka taalim yafta buzíya ókkole hótom goijjé, borbad goijjé. Mogor ehón soledde hálotor mazé Ruáinggar inkilabi taharik ar Ruáinggar siyasi organization ókkol iín hótom goríbolla bóliyaré ze maincór hátor mazé foijjé, manúic iín anfór ar bicí obuz ar komzuror hátor mazé fori giyégói. Yián ekkán Ruáingga koumor bútore Allaró boro imtihán. Kiyólla foçaleka maincé homos kom nisiyasi loiyaré dúka de, mogor anfór maincé suar uggúa mariyaré dúka de dé. Ehón Ruáingga koumor hálot héndilla óigiyegói. Kiyólla foçaleka nizam mari tákile anfór jahelor hók boni zagói dé hókumot goríbar. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.